Guys, welcome to Mini Borok. Ang hai lamsok phiro ani kwtal kisa khorang hamya wngjak. Tabuk hwnkhe norok hwnkhe kosoi bwthai twi tukuna phai tei wngwi tongkha ta kisa tabuk yang thangnai. Kisa musurok sewi rigwna. Hwnkhe ko ani musuk norok nugwi manna. Bono tabuk sena ang. Twi tukuna phaidi. Tarpore hwnkhe twi tukui sinai. Ani khorang bo onek ekdom hamya. Hwnkhe besibak bolok bo tisa balok kha kok rok sana rwngya wngkha. Chwla bo sitra jaba singer khotai gana. Hwnkhe nono phunuknai view rok miya horo watwi phawi nokha view rok bahai wngkha naidi. Hwnkhe ang tabuk thangwi tongo musuk setwi. Tamni bura chukata tabuk kha. Motamoti pura khorang pura change wngkha hai se. Bai khe change wngkha abo kunu sai manliya. Besibak bui swngo ta nini khorang tamo wngkha? Tamo sa wngna tong khorang rok. Khorang rok kunu chawi da wngba kunu change da wngba. Borok ano nugwi mani le ta nasilai.